Жьҭаарамза 21, 1992 шықәсазы Москва имҩаԥысит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Андреи Козыревеи Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынбеи реиԥылара. Аиԥылараҟны ирылацәажәан иазԥхьагәаҭаз Қырҭтәылеи Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа реиԥылара аҽазыҟаҵара иазкыз азҵаарақәа. Владислав Арӡынба аҳәамҭа ҟаиҵеит, аимак аҭыԥ ақәҵаразы раԥхьа иргыланы Қырҭтәылатәи арбџьармчқәа зегьы Аԥсны иалгазароуп ҳәа. Жьҭаарамза 21, 2008 шықәсазы Белоруссиа амилаҭтә еизара ахаҭарнакцәа рпалата ахԥатәи ааԥхьара ахантәаҩы Вадим Попов Белоруссиатәи апарламент Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азхаҵара макьана ишазхиам азы аҳәамҭа ҟаиҵеит. Жьҭаарамза 21, 2009 шықәсазы Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟала еиҿкаан Аԥсны амиграциатә маҵзура. Уи раԥхьатәи напхгаҩыс дҟаҵан аинрал-леитенант Владимир Аршба. Жьҭаарамза 21, 2011 шықәсазы Аҟәа ихыркәшахеит адомино азы адунеи ачемпионат. Адомино азы жәларбжьаратәи афедерациа ахәшьарала ачемпионат мҩаԥысит иҳараку аҩаӡара аманы. Жьҭаарамза 21, 2013 шықәсазы Белград иӡырган аԥсуа поезиа антологиа. Асерб бызшәахь аиҭагара мҩаԥган Пиотр Кочич ифонди Аԥсны аекономика аҿиара апартиа ахантәаҩы, амеценат Беслан Быҭәба иҟаиҵаз афинанстә цхыраареи рыбзоурала. Жьҭаарамза 21, 1959 шықәсазы диит Стеԥан Занҭариа, Аԥсны афырхаҵа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа. Ԥхынгәымзазтәи ахҭысқәа раан 1989 шықәсазы дызлаз агәыԥи иареи Аалӡга аӡиас ахықәан ақырҭуа бандатә архәҭақәа рымҩа ркит. Анаҩс хазы иҟоу аҩнуҵҟатәи архәҭақәа анапҵаха ашьҭахь, Занҭариа Аԥсны аҳәаақәа рыхьчаразы изныкымкәа архәҭақәа дрыцны дцахьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага инаркны Тамшьтәи агәыԥ далан. Гагра ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәылара далахәын. Жьҭаарамза 1992 шықәсазы Мрагыларатәи афронт ахь иааишьҭит ахысгабџьар 15, аграната ашәгақәа хԥа, хыԥхьаӡара рацәала аџьаԥҳани аминақәеи. Стеԥан Занҭариа дызлаз архәҭа Каҭрани Даур Занҭариа иԥшыхәратә гәыԥи егьырҭ агәыԥқәа рыцырхырааны 22 мшы амҩаду аанкыланы ирыман. Убасала ҳаӷацәа Аҟәаҟа ацхыраара аагаразы алшара рырымҭеит. Ԥхынгәымза 1-2, 1992 шықәсазы амҩаду аартразы аԥсуа ԥшыхәыҩцәа ахьтәаз Ануаархә аҟны аӷацәа ажәылара ду мҩаԥыргеит. Ақырҭуа архәҭақәа акыр рҽазыршәеит ахәы рнапахьы аагаразы. 20-ҩык аԥсуа еибашьцәа шәҩыла ақырҭуа еибашьцәа ирҿагыланы еибашьуан. Убри аҟынтә иӡбан ахәы ааныжьра. Стеԥан Занҭариа дҭахоит амч хадақәа анхьаҵуаз рыхҩаразы дызлаз агәыԥ хәыҷы имҩаԥнагаз операциа аан.